si tu l'avais dit, vraiment. T'as une lettre là. Là c'est ma puce. Un beau garçon qui m'a fait. Oh là, attends, on va regarder tout ça. Oh là, mais c'est fermé là. Oh là là, c'est très joli hein. Attends, je regarde. Mais si tu l'avais dit. Alors aujourd'hui, nous n'avons pas beaucoup de chance parce qu'il fait un temps polaire. Il fait froid, mais néanmoins, nous avions beaucoup de petits gamins. Je remercie le Père Noël, je remercie la mairie de Fréhel et je remercie aussi notre sponsor, le casino et les Super U d'Erquy. J'espère que les enfants ont passé une bonne journée, mais la place s'est vidée un petit peu prématurément à cause du froid polaire. Voilà, et je remercie le monsieur qui est venu gentiment faire ce petit bout de fil. On est très bien accueillis ici à Fréhel, au Sable d'Or. L'arrivée était spectaculaire devant tous ces petits enfants qui m'attendaient. Je suis très content d'être venu. Je souhaite à tous un joyeux Noël et peut-être à l'année prochaine.